Azul a Malika, ça va? Teẓriḍ belli xeddmeɣ akked la mairie, ttɛawaneɣ-ten di l'enquête-agi xeddmen ɣef la régime thérapeutique. Ẓriɣ arma d agla tesliḍ akkagi ɣef la régime thérapeutique-agi. Txeddmeḍ régime a Malika neɣ ur txeddmeḍ ara? Régime? Ah, xeddmeɣ régime nekkini, ur setteɣ ara lqut nekkini. Ttesseɣ kan afenǧal n lqahwa ṣṣbeḥ, ma rẓagen mebla sskeṛ. Toute la journée ttɣimaɣ i laẓ, ttḥadareɣ la ligne-inu. D'accord a Malika, d'accord. Tura, sin yisteqsiyen kan, dɣa dayen ad ruḥeɣ, ad kem-ǧǧeɣ tranquille. Tsetteḍ les protéines di la journée neɣ ur tsetteḍ ara? Les protéines? Xaṭi, enfin, setteɣ akkagi, yiwwas i ssmana, ciṭiṭuḥ kan, annect-agi kan akka. Neɣ ttḥadareɣ la ligne-inu. Ok, ad notiɣ. Est-ce que tsetteḍ les féculents? Même les féculents, yiwwas i ssmana. Ula d yiwwas i ssmana ur wwiɣ ara, annect-a kan akka. Très, très bien, ad notiɣ. Ihi, ǧǧiɣ-am lehna. Allez. Ruḥ di laman. Ssarameɣ ad tfakkeḍ l'enquête-inek. Ad uɣaleɣ ɣer yiḍes. Teqreḥ-iyi tɛebbuḍt-iw deg laẓ, mais obligé ur setteɣ ara, xaṭer xeddmeɣ régime thérapeutique. A Malika, semmeḥ-iyi, kecmeɣ-d akka à l'improviste, waqila ǧǧiɣ astilu-inu dagi. Nekk ɣileɣ ur tettetteḍ ara lqut, neɣ ala? Ur yi-d-tenniḍ ara tettɣamaḍ i laẓ? D ciṭ la pizza kan i ččiɣ axaṭer mmuteɣ deg laẓ. D'habitude xeddmeɣ régime thérapeutique kul ass, kul ass. Ttḥadareɣ la ligne-inu, nniɣ-ak déjà. Ruḥ, ruḥ. Qqaren-as at zik, tameṭṭut n umeslux telha i zzux, daɣ nettan akka, lhiɣ i zzux.